Action! Yn sgil llwyddiant Skyfall, rydyn ni wedi clywed Sion fod yna gwmni cynnyrchu Cymreig yn trio gwneud fersiwn Gymraeg o anturiaethau James Bond, sef Jim Pwll, a'i antur ddiweddara fe yw ffurfafen gwymp. Cut! Dyma dy fartini, Jim, wedi ysgwyd. Heb ei droi. Vodka martini, grinda mis pres geiniog, dished o de a sit-down sy'n yna i. Oh, blimey. Mae'n blygu rewi. Cut! Sydd pwy oedd i wneud y beach sequences yn cefn sidan ar drothwy mis Tachwedd. Fe gen i weld Daniel, I do all my own stunts, Craig yn y lawr fan hyn. Ac os ydych chi'n gobeithio wneud y sexys nesaf, you can go and whistle. Then lwcus i fynd o'n winky cyn July. Yes, you can keep walking. A dyna ni, mae'r ffilmio yn bwrw ni flaen fan hyn ar dreithau gorllewin Cymru ac ro'n ni wedi gobeithio cael gair gyda seren y ffilm ei hunan, ond yn anffodus mae amser wedi'n trechu ni. Ond mae un peth yn sicr, pan bydd y ffilm ar enw hynod gatsi, ffurfafen gwymp yn bwrw'r sgrin fawr, mi fyddwn ni yno ar y carped coch. What is he doing here? Ac ydy o'n ormod ofyn i jyst i gael un Winnebago? Just one? OK, well ni fynd, boys. Anghofio'r tripod.